kita naik ke atas pelaminan, kita katakan selamat menempuh hidup baru. Cukup. Lepas itu kita tak perlu kita bacakan barakallah. Itu untuk Islam. Selepas itu pula kita diajak makan. Biasa sebab kita dah tahu ini makanan-makanan untuk orang Islam, ini makanan untuk orang tak Islam. Kita dah sama-sama tahu. Maka bila kita dibagi sila makan, kita pun makan dah di tempat Muslim food, tempat makanan Islam. Tapi ada pula satu orang Islam, dia pergi ke sana. Kita panggil dia, sini kejap, ini makanan kita. Kata dia, tak, aku nak ambil kuah sikit aja. Dia tak faham, dia belum mengaji lagi. Inilah saya senang sekali sebab ada penuntut-penuntut penghafaz Quran daripada pondok, adik-adik, anak-anak belia kita. Maka kita ajarkan dia supaya dia tetap baik walaupun berbeza, tapi kita kuatkan. Ada ke dalam, ada keluar. Yang ke dalam ni kita sesama Islam, kita kuatkan sembahyang, kita kuatkan masjid, kita kuatkan baca Quran, kita kuatkan akidah. Adapun keluar, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah Allah mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Ketiga, tadi yang pertama apa, lupa pula pertama. Yang pertama tadi adalah Sofia, yang kedua adalah Maria, yang ketiga Nabi melepas pasukan perang. Ketika pasukan perang ini akan pergi, apa kata Nabi? Satajiduna rijalan fis sawami, nanti kamu akan berjumpa dengan orang yang berbeza agama. Mereka duduk di tempat-tempat ibadah. La ta'ridu lahum, jangan ganggu mereka. La tahdimu buyutan, jangan hancurkan rumah orang tak Islam. La taqiranna nakhlan, jangan cabut pokok kayu. La taqatulunna sabiyan murdi'ah, jangan bunuh budak kecil yang sedang menyusu. La taqatulu syaikhan faniyah, jangan bunuh orang tua. Budak kecil, orang sedang hamil, orang sedang menyusukan anak, orang-orang yang ada tinggal di tempat ibadah walaupun berbeza agama, mereka bukan ahli perang, mereka bukan tentera, mereka orang remah. Begitulah yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu kalau sudah berperang, bunuh semua, ratakan dengan tanah. Tapi manakala datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanya boleh berperang sesama tentera, perempuan yang lemah, orang tua yang tak ada bertenaga, tempat-tempat ibadah tak boleh dihancurkan, tak boleh dirosakkan, tak boleh diganggu, tak boleh mencabut pokok kurma, sebab kurma adalah makanan. Kalau pokok kurmanya dicabut, dibakar, nanti dia akan kelaparan. Begitu yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, ini Ustaz Abdul Samad ni tazkirah ke satu, kedua, ketiga, keempat, sampai ke berapa? Sampai saya tengok ada yang menguap. Kalau tak ada yang menguap, sampai turun hujan. Mudah-mudahan hujan yang datang ini menjadi rahmat insyaallah. Yang keempat, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah sampai di Madinah, datang seorang perempuan namanya Asma. Asma datang, "Ya Rasulullah, saya punya emak saya tak Islam. Ummi qadimat, dia sekarang datang. Wahya raghibatun, dia datang ingin jumpa dengan saya. Bolehkah saya menjumpai emak saya yang tak Islam?" Kata Nabi, "Siliha, sila sambung silaturahim dengan emak engkau." "Afa'utiha, boleh saya bagi dia hadiah?" Kata Nabi, "I'tiha, bagilah dia hadiah." Itulah dalil kita tak boleh putus tali silaturahim walaupun berbeza agama. Itulah dalil kita tetap membagikan hadiah walaupun berbeza agama. Maka dalam Islam boleh membagi haiwan kurban kepada orang yang tak Islam. Haiwan kurban terbagi dua, satu kurban yang wajib, satu kurban yang sunnat. Kurban yang wajib itu kurban nazar. Saya bernazar, kalau anak saya nanti masuk universiti, maka saya akan berkurban. Ini kurban wajib, tak boleh dimakan orang tak Islam. Tapi kalau kurban sunat, kurban yang biasa, boleh. Yang Islam kita bagi, yang tak Islam pun kita bagi.
Ini bukan Abdul Somad yang bercakap. Yang berbicara ini adalah ahli fatwa dari Al-Azhar, namanya Syekh Atiyah Soqar. Nama kitabnya Fatawa Al-Azhar. Ketika ditanya tentang kurban untuk orang tak Islam, dalilnya kerana Nabi membolehkan. Asma memberikan hadiah, hadiah hukumnya sunat. Zakat wajib tak boleh, nazar wajib tak boleh, tapi untuk yang sunat-sunat, infak, sedekah tetap boleh. Begitulah ajaran Islam. Tak lama lagi kita ada membagi haiwan kurban. Maka bila ada jiran, kawan, sahabat, keluarga kita tak Islam, kita bagi. Maka ini bagian daripada kelembutan hati yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke kota Makkah Al-Mukarramah, Nabi membawa 10.000 pasukan tentera dengan tombak, dengan pedang, dengan baju besi. Kata panglima perang bernama Sa'ad bin Ubadah, "Hadza yaumul malhamah." Ini hari balas dendam. Kita akan potong kepala mereka, kita akan gunting telinga mereka, kita akan potong hidung mereka, kita akan belah jantung mereka. Kerana mereka dulu, pasukan Abu Sufyan, memotong hidung Hamzah, memotong telinga Hamzah, mengambil jantung Hamzah. Kata Nabi, hadza yaumul marhamah. Ini hari berkasih sayang. Tak ada satupun orang Makkah yang dibunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tegak di atas Ka'bah, Nabi tegak di hadapan Ka'bah. Lalu Nabi bertanya, "Ya ahla Makkah, wahai orang Makkah belum Islam, ma tarawna anni fa'ilun bikum?" Menurut kalian apa yang akan aku lakukan terhadap kamu? Kata orang Makkah, "Akhun karim, engkau saudara kami yang baik. Wa ibnu akhin karim, dan engkau anak dari saudara kami yang baik. Ayah engkau saudara kami, atuk engkau pun saudara kami." Maka Nabi mengatakan, "Izhabu wa antumut tulaqa." Wahai orang Makkah, pergilah kamu. Kamu tidak dipaksa masuk Islam. Kamu bebas sebebas-bebasnya. Tak ada satupun yang dibunuh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turunlah ayat, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Ketika datang pertolongan Allah dan kemenangan. "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Mereka masuk Islam berbondong-bondong. Mereka masuk Islam bukan karena pedang, mereka masuk Islam bukan karena perang, mereka masuk Islam karena kelembutan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang lelaki yang tak Islam, yang dulu memotong telinga Hamzah, yang dulu menggunting hidung Hamzah, yang dulu membelah jantung Hamzah. Namanya Wahsy. Dia lari ke Taif, 100 km dari Makkah. Nabi 19 hari di kota Makkah, tak ada membunuh orang, tak ada menyakiti orang. Wahsy menyangka Nabi sudah membunuh sahabatnya. Selepas 19 hari Nabi balik ke kota Madinah. Selepas itu Wahsy balik dari Taif. Dia tengok tak ada orang yang digunting telinga, tak ada orang yang dipotong hidung, tak ada orang yang dibelah jantung, tak ada orang yang dibunuh oleh Nabi. Kemudian Wahsy merasa hairan. Selepas itu Wahsy pun datang ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Sampai di Madinah, Wahsy menghadap Nabi. Kata Nabi, "Anta Wahsy? Kamu Wahsy?" "Ya." "Qatalta Hamzah?" "Kamu yang sudah membunuh pakcik saya Hamzah?" "Ya." "Kamu yang sudah menggunting hidung Hamzah?" "Ya." "Kamu yang sudah memotong telinga Hamzah?" "Ya." "Kamu yang sudah membelah jantung Hamzah?" "Ya." Nabi memegang dada Wahsy. Wahsy dapat hidayah dengan kelembutan hati Nabi, dan Wahsy bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Wahsy menjadi orang baik bukan kerana Nabi ingin memeranginya, bukan kerana Nabi ingin memancam, kalau engkau tidak masuk Islam maka kamu akan dibunuh, akan dipancung. Tapi dia masuk Islam kerana kelembutan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keenam, ini nanti saya sampaikan 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan seterusnya. Di akhir tazkirah saya akan minta satu dari penuntut untuk mengulang balik dari 1 sampai 6. Boleh? Jangan khawatir, jangan takut. Yang ingat alhamdulillah, yang tak ingat nanti boleh tonton ulang di channel Ustadz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Sallallahu ala Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Yang ada kamera, yang ada lampu boleh hidup. Yang tak ada, nanti kita belikan lampu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Malam ni di atas langit tenang tak ada satu pun bintang. Kenapa tak ada? Karena semua dah turun ke bumi tenang. Bumi-bumi turun, bintang-bintang turun ke padang bola sepak malam ini. Masya Allah. Malam ni biasa di padang bola sepak ni ada satu naik. Ini namanya drone LED. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, pada masa Umar bin Khattab ada seorang Kristian Ortodok Koptik di Mesir. Rupanya gubernur Mesir namanya Amr bin As nak buat jalan, kena rumah dia. Dia mengadu kepada Umar bin Khattab. Umar bin Khattab, laman rumah saya kena nak buat jalan. Datang Umar bin Khattab, dia ambil pedang, dia ambil tulang, dia garis lurus pada tulang unta, lurus. Selepas itu dia bagikan, bawa tulang ini, tunjukkan kepada gubernur Mesir, Amr bin As. Amr bin As mendapat kiriman. Ini kiriman dari Amirul Mukminin, pemimpin orang Islam, Khalifah Umar bin Khattab. Apa kirimannya? Tulang dengan garis yang lurus. Apa maknanya? Engkau akan menjadi mayat, dan engkau akan dimakan cacing tanah, dan engkau akan menjadi tulang. Maka engkau mesti bersikap lurus, jangan sampai bengkok. Mesti lurus, jangan sampai engkau menzolimi orang. Ittaquz zulma, jangan buat zalim. Fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Karena kezaliman akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Menjadi pemimpin dia tidak tengok ini Islam tak Islam. Kalau adil, maka dia sudah berbuat baik. Kalau tak adil, dia akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketujuh, pada masa Umar bin Khattab, kunci Palestin, Bethlehem, Palestina, Yerusalem diserahkan kepada Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Datanglah Umar bin Khattab, Raja Palestin yang memegang kunci, menyangka bahwa Umar bin Khattab akan datang dengan tentera, dengan pasukan yang akan memakai pedang dan tombak. Saya akan bagi kunci ini kepada Umar bin Khattab. Saya nak tengok mana Umar bin Khattab. Dari jauh dia tengok hanya ada dua orang, Umar bin Khattab dengan pembantu Umar bin Khattab, dan mereka hanya membawa seekor unta. Kadang-kadang Umar bin Khattab di atas, kadang-kadang pembantu dia di bawah, kadang-kadang pembantu dia di atas, kadang-kadang Umar bin Khattab di bawah. Mereka berganti-gantian sampai di pintu Palestin. Rupanya masa itu Umar bin Khattab yang di bawah, pembantunya di atas. Mereka membawa unta. Pemegang kunci Palestin bertanya, yang mana Umar bin Khattab, yang mana pembantunya? Bentuknya sama. Orang mulia bukan kerana pakaiannya, orang mulia bukan kerana rupanya, orang mulia kerana keadilannya. Umar bin Khattab tidak ingin menunjukkan dia besar dengan pasukannya, dia ingin menunjukkan kelembutannya. Dia hanya datang berdua saja. Kunci Palestina dia terima. Selepas itu dia dipersilakan untuk solat di dalam gereja, di dalam church. Sila engkau solat. Tapi Umar bin Khattab tidak mahu.
Umar bin Khattab sholat di depan gereja, yang hari ini tempat sujud Umar bin Khattab itulah dijadikan sebagai masjid, namanya Masjid Umar bin Khattab, berhadap-hadapan dengan Church Al-Qiyamah, gereja Al-Qiyamah. Itu yang ketujuh. Berikutnya yang ke-8. Yang ke-8, ada seorang ulama ditanya, apa hukumnya bekerja dengan orang yang tak Islam? Bekerja dengan orang yang tak Islam hukumnya boleh, selama tidak merosakkan tauhid, selama tidak mengganggu akidah. Apa dalilnya? Dalilnya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali khalifah yang keempat, dia bekerja menimba air di rumah orang yang tak Islam. Sayyidina Ali bekerja di rumah orang tak Islam, dilaporkan kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, itu Sayyidina Ali bekerja tempat orang tak Islam. Kata Nabi, selama tidak merosakkan akidah, dia hanya menimba air, tidak merosakkan hatinya kepada Allah, tidak mensyirikkan dia menyembah kepada selain Allah, maka dia tidak dihukumkan sebagai orang yang berbuat kesalahan. Berikutnya yang ke-8. Yang ke-8, dalam Al-Quran dikatakan 2 balas 2. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kalau mereka tidak memerangi kamu, mereka tidak menghalau kamu dari kampung kamu. 2. Kalau ada orang yang tak Islam, berbeza dengan kamu, dia tidak membunuh kamu, dia tidak menghalau kamu dari kampung kamu. 2, balas dengan 2. Antabarruhum, buat baik, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil. 2 yang mereka lakukan, tidak membunuh, tidak menghalau, balas 2, buat baik dan sikap adil. Jangan sampai tak adil kerana berbeza agama. Apa kata Nabi SAW? Buat baik. Tapi buat baik dia kata antabarruhum, barru baik, khair baik, jayid baik, hasan baik, jayid baik, mumtaz baik. Banyak baik dalam Islam. Tapi kenapa yang dipilih barru? Kata Syekh Yusuf Al-Qardawi, kata barru hanya untuk kedua orang tua, ibu bapa, ayah dengan mak. Birrul walidain, sebenarnya Allah ingin sampaikan, sebagaimana engkau berbuat baik pada ibumu, sebagaimana engkau berbuat baik pada ayahmu, begitulah engkau berbuat baik pada orang yang berbeza agama denganmu, kerana mereka tidak menghalau engkau dari kampung halamanmu dan tidak membunuh engkau. Begitu kata Nabi Muhammad SAW, yang dibacakannya dalam ayat Al-Quran, la yanhakumullah, Allah tidak melarang kamu untuk berbuat baik. Yang ke-9, ada seorang ulama dari kalangan tabi'in. Nabi yang berjumpa dengan Nabi, sahabat yang berjumpa dengan sahabat, tabi'in. Tabi'in ini dia jumpa dengan sahabat, namanya Imam Al-Hasan Al-Basri. Imam Al-Hasan Al-Basri, rumah dia di bukit. Dia sakit, datang jiran dia menjenguk. Mana Hasan Al-Basri? Lama tak nampak. Dia ada dalam bilik. Jiran dia masuk ke dalam, jiran dia tak Islam. Bila dia tengok Hasan Basri tak ada. Mana Hasan Al-Basri? Imam Al-Hasan Al-Basri dia dalam bilik, dia tak boleh keluar bilik, sebab dia sedang berbaring di atas katil tempat tidur. Bila dibuka bilik dia, rupanya di sudut bilik itu ada bejana menampung air. Dia tanya, apa ini air ini? Ini air dari atas. Berapa lama engkau sudah menampung air ini? Ishruna sana, 20 tahun. 20 tahun engkau tampung air ini, engkau tak pernah komplain, engkau tak pernah marah, engkau tak pernah mengamuk. Tidak. Air apa ini Hasan Basri? Saya tak tahu. Saya tengok ada air dari atas, saya tampung saja. Itu adalah air tanda saya bocor. Engkau tak pernah marah dengan saya. Agama apa yang mengajarkan engkau baik macam ini? Maka saksikanlah wahai Hasan Al-Basri, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang banyak bagi tazkirah tentang kelembutan, tapi dia pengamuk. Orang banyak bagi tazkirah tentang kebaikan, tapi dia tak baik. Lisanul hal afsah min lisanil maqal. Perbuatan lebih menyentuh daripada cakap. Banyak orang cakap baik, banyak orang mampu menyusun kata-kata yang baik, tapi perbuatannya tidak baik. Imam Al-Hasan Al-Basri dari kalangan tabi'in yang berjumpa dengan sahabat Nabi, dia tidak banyak cakap baik, dia hanya berbuat baik. Mudah-mudahan kita semua
berbuat baik, sehingga perbuatan baik itu menyentuh hati orang. Sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. So sweet. Yang keberapa sekarang? Ke-12. Yang ke-10. Yang ke-10 adalah, kenapa Ustaz malam ni pakai 1, 2, 3, 4, 5? Sebab hati jamaah ni dah tak konsen. Kalau hujan kami balik, kalau tak hujan, itu maka saya buat 1, 2, 3, 4 supaya kita boleh ingat. Yang ke-10, ketika Islam datang ke Nusantara, Islam membiarkan apa yang menjadi pilihan. Islam tidak disebarkan dengan pedang, Islam tidak disebarkan dengan tombak. Yang datang kemari adalah peniaga-peniaga, ulama-ulama dengan baik, dengan lembut. Lalu kemudian kalau kita tengok India, majoriti tak Islam, tapi apa yang ditengok? Yang ditengok adalah Taj Mahal yang dibina oleh orang Islam. Indonesia majoritinya Islam, tapi apa yang ditengok orang? Yang ditengok adalah Candi Borobudur. Ulama-ulama tidak menghancurkan Mesir, majoritinya Islam, tapi apa yang ditengok orang? Sphinx. Apa yang ditengok orang? Piramid. Tidak dihancurkan. Islam tidak datang menghancurkan. Islam hanya memberikan penjelasan, qul huwallahu ahad, Allahus somad. Bukan somad yang ini. Ini Abdus Somad. Abdu itu hamba, somad itu Allah. Allahus somad, Allah tempat meminta. Abdus somad, hamba Allah. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kita tiap hari diajarkan bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Itu menguatkan kita ke dalam. Yang 10 yang saya sampaikan ini hubungan kita keluar. Ini hubungan kita keluar. Adapun hubungan kita ke dalam sesama orang Islam, kita berjumpa di masjid. Subuh jumpa, zuhur jumpa, asar jumpa, maghrib jumpa, isyak jumpa. 5 kali berjumpa sehari semalam. Di masjid kita berjumpa. Kenapa di Tenom ini Ustaz Abdul Somad tidak bagi tazkirah di masjid? Karena kalau dibagi tazkirah di masjid, jamaahnya sebanyak ini meletup masjid. Di Tenom Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah di Padang. Supaya apa? Supaya dia boleh dengan tazkirah sambil minum ais krim. Supaya dia tidak hanya setakat tazkirah, tapi dia juga boleh makan minum. Makan, bayar masing-masing. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa bagi tazkirah di Padang? Sebab ada setengah orang Islam ini takut ke masjid. Kenapa takut ke masjid? Ada kawan dia 2 kali ke masjid balik meninggal. Apalagi di beberapa masjid ini orang ketakutan. Sebab yang bagi tazkirah selalu cerita mati. Sikit-sikit mati. Khatib Jumat cerita mati. Malam ini tazkirah kita tentang malam pertama di alam barzakh. Orang ketakutan. Memanglah kita ni semua ni nak mati. Hidup ini adalah berkawan. Siang kawannya malam, hitam kawannya putih. Hidup kawannya mati. Berani hidup, tak takut mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Jadi kalau kita berani muda, kita berani tua. Kita berani cantik, kita berani tak cantik. Kita berani hidup, maknanya kita berani mati. Life is take risk. Hidup ini berani mengambil segala resiko dalam kehidupan. Allah Subhanahu wa taala buat kita ini, maka hidup kita ini kadang ada rasa takut, ada rasa cemas, maka kita serahkan pada Allah. Allahu Akbar. Masalah hidup saya ini besar. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Makanya kalau ada orang ejek-ejek puan, dia tanya, engkau ini besar lah. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Jangan takut disuruh orang besar. Jangan takut dituduh orang besar. Yang Maha Besar Allah SWT. Kalau yang besar itu Allah, orang kecil tak merasa bersedih. Sebab apa? Sebab yang besar hanya Allah. Orang besar tidak merasa sombong, sebab Allah Maha Besar.
Ustaz Abdul Somad disambut dengan gendang, dengan hadrah, dengan kompang. Ustaz Abdul Somad didudukkan di kerusi. Ustaz Abdul Somad dinaikkan ke atas tempat yang tinggi. Gambar YB pun tak ada, gambar Ustaz Somad yang ada. Besar, sampai gigi sebesar kapak. Begitulah orang Tenom nak membesarkan hati Ustaz Abdul Somad. Dia tahu Ustaz Somad ni kecil, besarkan gambarnya. Man ahsana ilaikum, siapa yang sudah berbuat baik, fakafi'uhu, balaslah. Fa illam tajidu, kalau kamu tak mampu membalas, fad'u lahu, doakanlah. Semua yang sudah bertungkus lumus, bersusah payah, tidak minum, tidak makan, berhari-hari menguruskan program ini, berdoa kepada Allah, mereka lah yang paling takut program ini tak jadi. Ya Allah, sampaikanlah Ustaz Somad ke Tenom, sehatkanlah dia ya Allah, sehatkan dia ya Allah. Selepas dari Tenom ni nak mati, matilah dia. Mana ada orang berdoa macam tu? Banyak orang bertanya ke saya tengok Ustaz Somad ni pergi sana pergi sini sihat. Apa Ustaz makan? Nasi. Apa Ustaz minum? Teh tarik. Kenapa Ustaz sihat? Saya sihat kerana didoakan orang banyak. Maka kita ni selalu mendoakan. Orang Tenom selalu mendoakan saya. Betul? Bunyinya macam tak percaya. Dari mana Ustaz tahu orang Tenom ni mendoakan Ustaz Somad? Manakala bertasyahud dia doakan saya. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Pertama dia doa untuk Nabi, keselamatan untukmu wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu dia doakan, wassalamu alaina, keselamatan untuk kami semua, wa ala ibadillahis shalihin, dan hamba-hamba Allah yang apa pula somat? Hamba Allah yang soleh. Semua yang soleh insya-Allah mendapat. Maka semua yang soleh solehah ini mendapatkan doa dalam sembahyang itu insya-Allah. Maka selepas berwudu kita minta jadi orang soleh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Saya sangka yang merah-merah berkelip-kelip tu drone, rupanya tower. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka sembahyang jamaah ni jangan sampai tinggal. Paksa-paksakan diri sembahyang berjamaah. Mendengar azan cepat datang. Tidur malam cepat tidur. Cepat tidur. Sebab kalau kita lama tidur susah nak bangun subuh. Selepas itu kita jaga. Usahakan 1 jam sebelum subuh jaga malam. Tak dapat 1 jam, setengah jam. Tak dapat setengah jam, 15 minit. Untuk apa? Sempat-sempatkan tahajud. Tahajud masih boleh walaupun 5 minit sebelum azan subuh. Tapi jangan sebab ini kalau dah masuk waktu, habislah waktu tahajud. Jangan kerana rumah dekat surau bagi muazin, jangan azan dulu, saya nak tahajud dulu. Dah habis waktu, terbit fajar shadiq, maka azan subuh. Masuk ke dalam masjid, tahiyatul masjid. Idza dakhala ahadukumul masjid, kalau kamu masuk masjid, fala yajlis, jangan duduk. Hatta yusalli rak'ataini, salat 2 rakaat. Selepas salat 2 rakaat tahiyatul masjid, duduk dengar azan, sambut seruan azan. Tadi Ustaz Somad kami ke masjid tak ada nampak. Saya musafir. Saya jamak, qasar jamak taqdim. Maghrib 3 rakaat, isya 2 rakaat. Nanti malam ni terus kami balik ke Kota Kinabalu. Esok kami akan terus ke Miri, jamak lagi. Dari Miri kami akan terus lagi ke Kuching, jamak lagi. Dari Kuching nanti ke Kuala Lumpur, jamak lagi. Ustaz jamak terus, ya. Sampai bila? Balik ke Riau. Nanti sudah di Riau hari Senin, hari Selasa, hari Khamis, barulah muqim. Zuhur 4 rakaat, Asar 4 rakaat, Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat. Terus. Nanti selepas dari Riau kemana lagi? Ke Medan, Sumatera Utara, 4 hari. Selepas itu kemana lagi? Terus lagi. Bila Ustaz berhenti? Berhenti rehat nanti di surga bersama kamu wahai orang Tenom. Semua yang hadir ini insya-Allah kita selalu dapat hidayah dan kita akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-jannah, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kunci yang pertama adalah salat. Salat, as-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Saya boleh tegak di sini kerana ada tiang yang kokoh, yang kuat. Kalau tiang ini tumbang, maka habislah sudah. Kalau kita sampai di Masjid Nabawi, kita sembahyang di tempat Nabi menjadi imam, itu di sebelah kiri di tiang mihrab tempat Nabi jadi imam, di sebelah kiri itu ada tulisan as-salatu imaduddin. Maka anak-anak bawa sembahyang. Kalau di masjid masih ada anak-anak yang berlari-lari, melompat-lompat, kalau di masjid masih ada anak yang menjerit-jerit, insya Allah 20 tahun lagi masjid itu masih tetap ada orang sembahyang. Tapi kalau di masjid itu dah tak ada anak-anak lagi, lebih banyak batuk daripada ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alamat kapal akan tenggelam. Saya malam ni semangat kerana saya tengok banyak muda-muda belia-belia. Itu yang pakai kopiah putih, baju putih. Itu penonton-penonton muda-muda, paling umur 10-15 tahun. Nanti kalau saya datang ke Tenom, sekarang ni saya datang ke Tenom 2026, 2036, 2046, 2056. Mereka ni lah yang akan menjadi pemimpin Tenom, pemimpin Keningau, pemimpin Sabah, pemimpin Malaysia, pemimpin masa depan insyaAllah. 2026 saya datang, mereka masih kecil. 2036, 2046, 2056, 30 tahun lagi saya datang kemari, mereka yang akan jemput saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul ke ini Ustaz Somad? Betul. Masih hidup? Masih. Mereka jemput saya kemari. Waktu itu puan-tuan udah meninggal. Mana boleh cakap macam tu Ustaz? Dunia ini macam sampan bahtera yang dipukul ombak di empas gelombang. Kalau tak kuat tiang layar patah di tengah jalan, karangnya tajam, angin puting beliung. Maka yang menguatkan itu adalah somat, solat, sembahyang. Semua kita serahkan dalam sembahyang. Engkau besar, aku kecil, yang besar Allah. Allahu Akbar kabira. Engkau dipuji-puji. Siapa yang Ustaz Somad maksud dipuji-puji? Saya lah, saya yang dipuji-puji. Profesor, doktor, Ustaz Abdul Somad, entah apa-apa, 4 meter nama saya. Satu lagi yang kurang, almarhum. Engkau yang dipuji wahai Abdul Somad. Walhamdulillahi katsira, yang dipuji Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Abdul Somad tangannya dicium orang, dipeluk orang. Tadi masa keluar dari masjid tadi, Masya Allah, untungnya ada polis, ada tentera, ada jamaah, ramai kawal. Kalau tak ada, tim ni dah cakap, kami satu yang khawatir kami Ustaz. Apa? Perempuan tu peluk Ustaz. Na'uzubillah. Maulah tak balik saya ke Riau, takut pada bini. Allah Subhanahu Wa Taala menjaga kita, maka kita tak suci, yang suci Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Saya menghadap kepada siapa? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. 4 serahkan kepada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saya tak ada apa-apa, saya tak ada daya, saya tak ada upaya. Denyut jantung, detak nadi, lintasan fikiran, langkah kaki, ayunan tangan, nafas yang berembus, semua hanya kuasa Allah. La haula wala quwata illa billah. Malam tadi Masya Allah di Tenom penuh padang bola sepak. Itu karena siapa? Allah. Semua karena Allah SWT. Kalau Allah tak sayang dengan kita, habis. Ustaz Abdul Somad bercakap ini kan karena ada jamaah. Kalau semua balik kena hujan tadi, tinggal saya dengan kamera berdua. Saya kalaupun jamaah balik, saya tetap bercakap. Saya biasa berceramah, bagi tazkirah dengan kamera berdua, biasa. Itu bulan Ramadan, mana ada orang?
Yang di televisyen itu saya berdua aja. Jemaah dimanapun berada, kita sedang menghadap, tak ada orang. Kamera hidup, lepas itu kameramen pun tidur. Tapi semua akan di-share, semua akan ditonton, semua akan ditengok. Perbuatan kita ni sekecil apapun nanti akan ditunjukkan Allah Ta'ala. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Sebesar biji sawi pun akan kita tengok perbuatan-perbuatan kita. Apa yang sudah kita lakukan. Tadi kami datang ke office YB Ridwan bin Rubin. Saya tengok ada tentang kesihatan, ada tentang kerohanian, ada tentang agama, ada tentang orang sakit datang. Ini semua apa yang boleh kita buat sebagai polis, sebagai tentera, sebagai ahli parlimen, sebagai ustaz, sebagai cikgu. Apa yang sudah dibagikan Allah kepada kita, kita jalankan. Maka itu menjadi amal soleh, insyaAllah. Serahkan kepada Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Sembayang inilah kunci dalam diri kita. Kenapa sembayang dalam Islam itu 5 kali? Saya pernah ditanya orang, Ustaz Somad, iya, kenapa sembayang itu 5 kali? Kata saya, memang sudah dari dulu zaman Nabi 5. Jangan banyak tanya masuk neraka. Jadi kalau kita ditanya orang, kita tak tahu jawab, cara yang paling mudah adalah mengamuk. Lepas itu dia tak tanya lagi. Sampai akhirnya ada seorang Islam kerja di kilang minyak. Orang Islam ni kerja di kilang minyak. Rupanya dia satu bilik dengan orang putih, Mak Saleh. Subuh dia sembahyang, Zuhur dia sembahyang, Asar dia sembahyang, Maghrib dia sembahyang, Isya dia sembahyang. Berhari-hari, berbulan-bulan mereka sebilik. Lama-lama Mak Saleh orang putih ni bercakap. Kata dia, saya dah tengok engkau sembahyang. Tiap engkau sembahyang itu terjadi perubahan waktu, berganti waktu. Dari malam ke siang, terbit fajar engkau sembahyang, tergelincir matahari engkau sembahyang, condong matahari engkau sembahyang, tenggelam matahari engkau sembahyang, habis matahari tenggelam, merah tak ada, hitam gelap, engkau sembahyang. Maknanya 5 kali perubahan dunia, 5 kali engkau sembahyang. Itulah jawabannya Ustaz, kata dia. Kata saya dah lama tahu. Padahal kita pun baru tahu itu. Sebab kita beragama, kita hanya terima saja. Tapi ada orang-orang yang memperhatikan agama kita, dan ternyata kita sembahyang 5 kali, kena 5 kali perubahan alam semesta, dan kita menyerahkan perubahan itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah kita semuanya berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Suatu ketika ada doktor tanya pada saya, Ustaz Somad, iya, cuba Ustaz bacakan ayat wudu mengambil sembahyang. Idza qumtum ila shalah, kalau kamu sembahyang, faghsilu wujuhakum, basuh muka, wa aydiyakum ilal marafiq, basuh tangan sampai siku. Macam mana ayatnya Ustaz? Basuh tangan sampai siku. Jadi maknanya airnya dari ujung ke siku, ya? Kenapa Ustaz basuh tangan dari ujung sampai ke siku? Memang dari dulu begitu. Jangan banyak tanya, masuk neraka. Saya ini doktor Ustaz Abdul Somad. Bila saya nak operate orang, saya basuh tangan macam ayat yang Ustaz baca tadi. Saya hidupkan air, saya basuh dari ujung sampai ke siku. Kenapa doktor basuh tangan sampai siku? Sebab kalau basuh tangan dari siku ke bawah, maka semua bakteri, penyakit, kuman ada di ujung jari. Kalau ujung jari saya ini bawa penyakit, maka luka orang yang saya operate itu tak boleh sembuh sihat. Ajaran Islam Al-Quran akan dijelaskan oleh doktor, oleh polis, oleh tentera, oleh ahli akal, oleh ahli ilmu pengetahuan. Inna fi khalqis samawati, penciptaan langit, wal ardi, penciptaan bumi, waqtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam, la ayat, itu semua menjadi ayat-ayat. Kita tahu ayat Al-Fatihah, kita tahu ayat Al-Baqarah, kita tahu ayat Kursi. Itu ayat yang tertulis, itu ayat yang tersurat. Tapi ada ayat yang tersirat. Itulah dia ayat-ayat alam semesta. Ustaz Abdul Somad, iya,
matahari itu bergerak atau tidak bergerak? Jangan tanya-tanya, tengok saja. Banyak tanya, masuk neraka. Ini ustaz kalau sikit-sikit masuk neraka, sikit-sikit masuk neraka, ditanya orang, itu ustaz siapa? Saya lupalah nama dia, tapi dia tu ustaz neraka lah. Matahari itu bergerak atau tak bergerak? Bumi bergerak, sebab bumi mengelilingi matahari. Planet-planet bergerak, sebab mereka mengelilingi matahari. Matahari bergerak atau tak bergerak? Allah jawab dalam Al-Quran, wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizir rahim. Matahari bergerak di tempat diamnya. Matahari tidak bergerak macam bumi, dia bergerak di tempat diamnya. Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar. Matahari tak mungkin berjumpa dengan bulan, bulan tak mungkin bertembung dengan matahari. Wa kullun fi falaki yasbahun. Semua berjalan di garisnya masing-masing. Itu di Quran di mana tuh Ustaz? Semua kita hafaz. Kita baca sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Kenapa ayat tentang matahari bergerak, planet-planet bergerak ada dalam surat Yasin tapi kita tak faham? Sebab kita membaca Yasin menunggu orang mati. Salahkah kita baca Quran ada orang mati Ustaz? Tak salah. Sebab Nabi ketika dia menguburkan sahabat, Nabi membacakan ayat Al-Quran. Dari mana Ustaz tahu? Sahabat Nabi mengatakan. Sahabat Nabi namanya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab punya anak namanya Abdullah bin Umar bin Khattab. Abdullah Umar bin Khattab mengatakan, kalau saya meninggal nanti, bacakan pada kepala saya Al-Fatihah, bacakan pada kaki saya pangkal ujung Al-Baqarah. Pangkal Al-Baqarah alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. 5 ayat sampai wa ulaika humul muflihun. Akhir Al-Baqarah 3 ayat. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sampai fansurna 'alal qaumil kafirin. Mana berani dia membaca kalau tidak diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Membaca Al-Quran untuk orang meninggal dunia tak salah, membaca Yasin tak salah, tapi seumur hidup baca Yasin agak salah. Sebab Allah tidak hanya menurunkan surah Yasin, tapi menurunkan surah-surah yang lain. Macam mana perasaan Ustaz Abdul Somad pakai topi tinggi malam ini? Susah diungkapkan dengan kata-kata. Tapi biasa saya kalau ditanya orang, Ustaz Somad, ya, ini video Ustaz di mana? Oh, saya tak ingat, tak ingat di mana. Ustaz Somad, ya, ini ada video 1 minit TikTok, ini di mana? Tak ingat. Tapi yang di Tenom ni pasti ingat. Ini di mana? Ah, Tenom. Kenapa? Tinggi. Begitu cara orang Tenom supaya Ustaz Somad ingat. Sebab dia pun dah hilang ingatan. Sembayang. Tak boleh sembayang tegak, duduk di kursi. Tak boleh duduk telentang menghadap ke arah kiblat. Tak boleh telentang, pakai isyarat biji mata. Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Tak boleh kita sembayangkan. Tak ada alasan untuk tidak sembayang. Karena inilah yang akan kita bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Suami mengajak istri sembayang, istri mengajak suami sembayang. Tapi saya belum banyak hafal ayat Ustaz. Kulhu, Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu, bukan begitu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau nak jadi imam, usahakan jangan yang jahar dulu,
Subuh memang 2 rakaat tapi berat, ada doa kunut. Maghrib berat. Kalau nak jadi imam, latihan zuhur dulu. Zuhur dengan asar ni dia modal takbir aja. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tapi ingat-ingat juga sami Allah. Kadang baru pertama kali Allahu Akbar. Kata makmum dari belakang, sami Allah. Nanti dah mulai agak berani baru baca Al-Fatihah. Ustaz Abdul Somad, ya. Tadi kami sembahyang. Terus imam tu tak baca bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada tak dengar bunyi berbisik bismillah? Ada. Itu berarti mazhab Hambali tu, mazhab Hambali macam Makkah. Oh. Imam kami tadi tak baca bismillah, berbisik pun tak ada, berbisik pun tak ada. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, itu mazhab Maliki tu. Tapi imam kami tadi Ustaz Samad dia tak baca Al-Fatihah. Oh, itu imam lupa. Makmum lah yang mengingatkan di belakang. Dia kata subhanallah, la salata, tidak sah salat liman lam yaqra' bi fatihatil kitab, siapa yang tak membaca Al-Fatihah. Maka luruskan tahsin Al-Fatihah. Ini bila saya bacakan yang berbahagia, yang berbahagia, yang berbahagia, tentang bahagian pedalaman, badan dakwah bahagian pedalaman, hal ehwal agama Islam. Tak ada alasan orang Tenom tak dapat penjelasan agama Islam tentang Al-Fatihah. Tentang ayat-ayat yang pendek-pendek hafaz dulu, tapi tentang Al-Fatihah ini qori-qori kita, guru mengaji kita, maka ini tak ada alasan. Alhamdulillah, ha bukan ha, Allahu hu. Tapi kalau ha, macam mana membezakan ha dengan ha? Kalau Allahu, kalau dipegang dada bergetar dia, Allahu. Tapi kalau ha tak ada getar. Alhamdulillahi rabbil, Bismillahirrahmanirrahim. Ada ha, ada ha. Alhamdulillahi rabb, ra-nya tebal tafkhim. Alhamdulillahi rabbil dalam alamin, arrahmanirrahim, malik yaumiddin. Iya, bukan iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bukan sa, tapi sa. Ihdinas siratal mustaqim. Kalau bahasa Melayu salah-salah sikit tak berubah maknanya. Dalam bahasa Arab ada sa, ada sya, ada sa, ada tha, ada sa, ada tha, ada sya, ada sa. Ustaz Abdus Somad, Ustaz Abdus Somad, sa. Tapi dalam bahasa Melayu kalau salah pun tak masalah, maknanya tak berubah. Siapa bagi tazkirah tadi? Ustaz Somad. Tapi dalam bahasa Arab kita mesti mengaji tahsin. Maghrib ke Isya, budak-budak jangan tonton TV, budak-budak jangan berkeliaran, budak-budak di masjid. Ibu bapanya mengantar maghrib, dari maghrib ke Isya baca Quran, nanti habis Isya balik ke rumah. Ini masjid-masjid kita ramai insyaAllah. Kami Masjid Hajah Rohana, nama almarhumah mak saya, tiap malam budak-budak lebih kurang ada 200 budak mengaji. Dari budak-budak kecil sampai agak-agak besar, dari mulai alif bata sampai dia membaca khatam Al-Quran, supaya mengalir pahala untuk arwah orang-orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Begitulah kita menjaga ini. Ibadah badan tegak, rukuk, sujud, salat. Tapi ada ibadah harta. Ibadah harta nilai yang paling banyak 7: zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Tenom ini tanahnya subur. Dari mana Ustaz tahu tanahnya subur? Rumputnya hijau. Sebab lama tak hujan agak kuning sikit. Hujan dan anak-anak turun menunggu selesai tazkirah. Anak-anak turun menunggu tazkirah. Malam tadi kami di Sepanggar, saya tegak 45 menit turun hujan.
Malam ni baru tegak pasang kopiah, turun hujan. Alhamdulillah, doa orang tenam ni dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hujan turun selepas kita bagi tazkirah, hujan turun menjadi rahmat, tanam-tanaman menjadi hijau, menjadi subur insyaallah. Keluarkan zakat, yang dah sampai nisab zakat namanya. Yang belum sampai nisab, keluarkan infak. Infak duit, infak wakaf tanah untuk bangun pondok tahfiz Quran. Saya tak ada nisab dan saya tak ada tanah, duit pun tak ada. Sedekah. Sedekah yang paling rendah. Apa itu sedekah? Tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu adalah sedekah. Boleh bagi tanah, tanah wakaf. Bangun masjid, buat pondok tahfiz Quran. Tak ada tanah, infak, bagi duit. Tak ada, senyum. Asal jumpa orang, senyum. Senyum tak senyum? Senyum. Saya sampai ke Tenam ni, saya tengok semuanya senyum. Macam mana Ustaz boleh nampak? Mata saya silau ni, cahaya terang betul. Tadi kata YB, Ustaz Somad, macam mana lampu kita padamkan atau? Kata saya, terus saja YB, tak apa-apa. Kenapa saya larang padam lampu? Sebab kalau lampu mati, muka saya hitam. Ini direkodkan. Kamera di mana-mana ni. Kamera di sana satu, di hadapan satu, di sini satu. Masya Allah, mudah-mudahan kamera ni hidup. Kadang di tempat lain banyak kamera, bila kita tanya, boleh saya minta video? Mohon maaf Ustaz Somad, kamera tu mati. Kenapa letak? Untuk action je. Tapi di Tenam tak begitu. Kamera ni ada yang streaming. Maka walaupun saya menyampaikan tazkirah ini di Tenam Sabah, tapi sebenarnya saudara-saudara saya dari Sumatera, dari Sulawesi, dari Papua, dari Semenanjung, semuanya menonton. Mudah-mudahan semua yang mentaja program yang malam ini, Masya Allah, penuh dengan keberkahan. Setiap langkah kaki kita bernilai amal-amal soleh. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua mengangkat darjah kita, dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang boleh saya sampaikan. Tadi saya mula bagi tazkirah pukul 8.30. Sekarang sudah pukul 9.40. Ini sudah melanggar aturan. Di mana-mana saya bagi tazkirah itu 60 menit. Tapi di Tenom ini nanti orang komplain, Ustaz Abdul Somad, malam tadi di Sepanggar 45 menit, kenapa di Tenom sampai 1 jam 10 menit? Sebab topi dia tinggi. Saya dah ada jawaban. Tentu selama 1 jam ni banyak cakap saya, menyinggung perasaan, tak berkenan di hati. Sudikah tuan puan memaafkan saya? Alhamdulillah. Jaga hubungan kita hablum minan nas. Jangan bercakap menyakiti hati perasaan orang. Lebih baik kita minta maaf di dunia daripada mencari di akhirat. Akhirnya